Pentecost ni ni sunglawi i Baibal caang kan hun rel dingmi hi hmun thum ah a si lai i pakhatnak ah lamkaltu dal hnihnak, lamkaltu dal hnih caang khat in caang kua tiang hun rel lai. Pentecost ni kha a phak tikah zumtu vialte cu hmunkhat ah an i pum. Chikkhat te ah khin van in aw pakhat a rung i a thawng cu thlitu fakpi in a hrangmi thawng bantuk a si i an ṭhutnak inn kha a khat dih. Cun meizik he aa lomi leite an hung chuah kha an hmuh hna i cuka i ummi hna an dihlak cungah khan lei cu pakhat cio ah an i fu. Annih cu Thiang Thlarau in an khat i Thlarau nih chim khawhnak a pek hna bantuk cio khan holh dangin an holh. Cun Jerusalem khua chungah vawleicung khuazakip in a rami Judah mi an um liote kha a si. Cu hna cu biaknak lei i aa zuam ngaingaimi pawl kha an si. Cu thawng cu an theih tikah mi tampi an i pum. A zummi hna an holh tikah khan midang aa pum vemi hna nih khan kanmah holh in an holh tiin an rak theih cio tikah khan an khuaruah a har ngaingai. An lung a suk ngaingai hna i hitiin bia a chimmi hna hi Galilee mi an si ko ṭung. Zeitindah kan i chuahkehpimi holh cio holh in kan dihlak in kan theih kun hna. Cun Rom dal kua caang khatnak Ka chimmi hi a hmaanmi bia a si. Khrih ta ka si i ka lih ka chim lo. Thiang Thlarau nih a ukmi ka chiahra thleidannak zong nih lih ka chim lo kha a hngalh. Thiang Thlarau nih a ukmi ka chiahra thleidannak zong nih lih ka chim lo kha a hngalh. Isaiah dal 42 caang khatnak. Isaiah 42 dal khatnak. Bawipa nih aa thawh i, "Hi ka sal hi ka domhtlaihmi ka sal a si. Ka thimi a cung i ka lung a tlingmi a si. Amah cu ka ṭhawnnak in ka khahter i miphun vialte cungah dinnak a tlunter lai. Miphun vialte cungah dinnak a tlunter lai." Hi Baibal caang te hi Mirang holh i an ṭialmi dang version dangdang cio ahcun tlawmpal te pakhat te a van i chapmi um i ka vun chap ve lai i amah cu ka thlarau ṭhawnnak in ka khahter i miphun vialte cungah dinnak a tlunter lai. Amah cu ka thlarau ṭhawnnak in ka khahter i miphun vialte cungah dinnak a tlunter lai. Cathiang kan relmi kan dihlak caah thar in Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Amen. Amen. Kan i lawm tuk hringhran. Kan mino pawl Bawipa nih in hmang chin lengmang ko hna seh. Ni thaizing hi Pentecost ni ni sunglawi a si i Pathian cu thumkomh Pathian in kannih nih kan zumh i kan biakmi si. Pa, Fapa, Thiang Thlarau a hramthawk tein ai ṭhen bal lomi a si i hi Pentecost ni lawngah Thiang Thlarau hi a um ti kha cu kan zumhnak a si lo i sihmanhsehlaw hi Pentecost ni ah hin Therlaphang in ṭih ngai in a rak ummi hna, hremnak a rak tuar i ningṭi lengmang i a rak ummi hna zumtu hna, a minung cun 120 hrawng a simi te kha cucu anmah le anmah hmanh an i auh hlan ah Khrihfabu tiah ruahmi hna kha hi Pentecost ni ah Bawipa Jesuh Khrih nih bia a kamh hna bantukin Jerusalem in rak hngak u law nan cungah ṭhawnnak a tlung te lai tiah a rak timi hna bawmtu thlarau kha an cungah a hung tlung taktak i Khrihfabu kha Thiang Thlarau nih chiti a thuh ni a si tikah hin a sunglawi khunmi ni le caan a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih kha Thiang Thlarau in a zungzal in a kan umpinak hmelchunhnak pakhat a si caah hin a sunlawi khunnak hi a si fawn i cu hlan ah holh a rak i thei lomi kha holh zong i theihnak a si i Cu hlan ah an sualnak a rak i hmu kho lomi kha an sualnak an i hmu kho i Pathian sinah ngaihthiamnak an hal tikah Peter phungchimnak thawngin minung tampi nih thlennak an hmu i sual ngaihchihnak an hmu i cuticun i lunghmuihnak le lawmhnak in an khahmi ni sunglawi a si. An tuanbia nih Judah mi tuanbia nih duhnung tuk in a neih ciami Pentecost puai hmang in Thiang Thlarau a rak i phuan ni a si tikah hin a sunglawi khunmi a si. Judah mi nih hin puai lianngan pathum a biapi bik in puai lianngan pathum an nei i cucu Lanhtak puai le hi Pentecost puai le deu puai an timi a si. Pentecost puai hi a caancaan ahcun zarh hna puai ti zongah an auh tawn i rawl ṭuan puai ti zongah an auh i barley changreu sorry barley kung an cinmi kan nih cu facang kan cin cu mah nih cu barley an cinmi a zat i an hleh i thlai thar bantukin an hman caan caan chung lawi a si. Israel miphun vialte kha Lanhtak puai i hlunghlai ngai tein Jerusalem ah an ra i puai an tuah bantukin Jerusalem in mengkul ai hlatnak mengkul pat le mengkul helhum chung vialte pa a simi paohpaoh nih hi puai pathum cu kai tengteng khi si. Cun biaknak lei ah a ṭangmi hna nih hmunkip kakip i ai ṭhekmi hna zong nih Jerusalem ah hin an ra tawn i hi puai hi an tuah tawnmi a si. Lamkaltu dal hnih kan rel tikah ram 15 bakin an ra. Cucu Amirang holh cun diaspora Jews an ti hna i Judah mi ralzam phun in maw ai ṭhekmi maw silole a pemmi maw thil pakhat khat ruangah hmundang ah a pemmi hna Judah biaknak fek tuk in a neimi hna cun an phun ai hrawm i Gentile mi an si zongah an zumhnak an hrawmmi hna hi Lanhtak puai, deu puai, cun atu bantuk i Pentecost puai hi tlunglai ngaingai in Jerusalem ah hin puai an tuah caan a si. An nawlbia ning ahcun, an phung ning ahcun hi zarh sarih a donghnak a thaizing an tuahmi an i 50nak ni an tuahmi Pentecost puai hi rianṭuan lo ni ah an ser tikah mi an i lawm tuk i lawmhnak i puai an tuahmi ni sunglawi a si i cu puai thengtheng cu sullam nei tein bawmtu thlarau kan pek hna lai tiah Bawi Jesuh Khrih nih a kamhmi hna a tlun ni ah a can tikah hin Khrihfabu tuanbia le bang cu Khrihfabu a birthday a chuah ni ti tluk tiang i an sunlawihmi ni sunglawi a si. Pentecost timi Penta timi in a va rami si le khi panga 50 tinak khi a Greek holh kha va si ko le Lanhtak puai in ni 50 nak ni. Cun kannih caah cun zumtu hna caah cun thawhṭhan ni in an i 50 nak ni ah Pentecost hi puai tuah a simi ni sunglawi a si. Le Bible thiam pawl nih an kan chimh tawn ning ahcun Lanhtak puai i tuu an thahmi hi Tu ei hau cu tu kha a ruh zong khiak bak loin cun a khami hna he ei ṭi si le Israel mi Egypt ram in saltannak i an luatnak philh lonak dingah Lanhtak puai an tuah i tuufa an thahmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih chan bantuk han a si ve i cu Lanhtak puai cu nan tuah zungzal lai tiah nawlbia pek a si bantukin an tuah zungzal ve i Thilfiah ṭialtu le bang nih ṭial tawn tikah hin kannih thawhṭhan hei ti, Christmas hei ti, kumthar kan tuah i caw pakhat, vok pakhat, na pakhat hrawng, sia pakhat hrawng kan tuah i chungṭuan ah kan va buai ngai i a thu a theng a tlermi va tam ngai khi mu. Kan Khrihfabu le bang cu hlan ah inntang le inncung kan tuahmi a ruang cu inn innhlang tete kan si caah kan biakinn hi zeipoah ah hmang viar usih tiin kan i tinhmi si nain chim kan rak ngai sasai lo i caw kan thahmi, na kan thahmi, sia kan thahmi, a thu thengmi tam tuk tikah thopaw kan veng cawk ti lo kanmah lila nih kan ngolmi si cu maw voi hnih tiang kan ceih le kan ngolmi si le tu tiang hman thai lo khi si cang. Hei ruat men u law Jerusalem i khua chung i Lanhtak puai an hmanmi tu hi dawh a ting leng si ti si cu a ting leng an thahmi hei ruat la a hei then ve lai ning le a mak la ti awk khi si mu. Cu bantukin Pentecost puai zong hi khi hlunghlai tukin ropui tukin an hman i Bali an ahmi chang a hmasa bik hlum hnih kha thilnu phulmi changreu he Pathian sinah an pekchanh ni ni sunglawi a si i an i nuamh bakmi an i lawmh bakmi nuam taktak hi caan an hmanmi ni sunglawi thengtheng ah khan Thiang Thlarau cu a rak ṭum ve. Israel miphun nih hin a puai lawng khan an rak ruat lo biaknak he zumhnak he thukpi in an pehtlaihnak kha a hung um i cucu zeitin an pehtlaih ti ahcun Egypt ram in kum 430 renglo sal an si hnu i Moses nih a chuahpi hna Nisan thla thla ni hlei ngai in an van chuah i Sinai tlang an phak ah khan thla thum a tling ti si. Kha a thla thumnak hrawng a hung phak ah khan anmah Judah calendar in mu Sinai tlang ah Moses nih Pathian nawlbia a va lak i Pathian upadi, Pathian thinlung, Pathian nunzia mawi an hun neih khawhmi a hun i ṭumpi ni kha an i 50nak ni in an hman tikah hin a hleikhun in puai tuah sawsawh bantuk lawng si loin Pathian he an i pehtlaihnak, an zumhnak, an tharchuahnak le an biakamnak an tharchuahnak ni ah Pentecost hi an rak hmanmi si chih. Cucaah cun a puai lawng si lo, a sa ei lawng ka si lo, a lawmhnak lawnglawng ka si lo. Pathian he thukpi in biakamnak an tharchuah bantukin an hmanmi si. Kanmah nih Bawipa zanriah kan hman tawn i amah philh lonak i biakamnak tharchuahnak i kan hman bantuk hin Pathian nih nawlbia a pekmi hna, a dawtnak hna, a khamhnak hna, sal sinak chungin a luatternak hna i lawmhnak ding caah an i lawmhnak le biakamnak tharchuahnak ding caah Pentecost hi an hmanmi ni a si i cucaah thil a fiangmi cu Judah mi vialte Peter le a hawile thawk in mu lamkaltu vialte thawk in an dihlak Jerusalem i an i pumh lio ah hin puai lawng si loin biakamnak tharchuahnak lungpemnak he an um lio ah khan Thiang Thlarau cun sinah a hung tlun kha a si. Cu Thiang Thlarau pek a si tikah hin tinhmi a nei i cu tinhmi rian khinhmi cu tuchun zongah kan nih nih kan i ceih ve te ding i kan sawm duhmi hna si. A background kha zeimawzat kha ka van chim ciahmah rih i ka van peh rih ko lai i cu Thiang Thlarau rat tikah thli le mei in hmelchunhnak in a ra. Le biakam hlun nih siseh thlarau kong ah tahchunhnak hi kanmah bantukin tisa pin a hung langh ve lo tikah Bawi Jesuh zong nih thli cu khuazei ka dah hran i khuazei dah rat tiah na hngalh lo bantukin tiah Nikodemu bia a ruah bantukin thlarau hi thli he in tahchunh a si. Thlarau hi mei in tahchunh a si i cu bantuk cun an sinah a hung phanh tikah holh dang in an holh. Le hika hin khi zei kan ti hnga Pentecostal pawl, charismatic pawl nih an i hrilhfiah ve mi ahcun cu holh dang timi kha holh theih lo si ti hna in a hrilhfiah ve mi zong an um ko nain holh theih lo hi cu si dawh a si lo. Zeicahtiah cun an i thei fom cu a ca kan van relmi kha an holh an i thei. Cu hmanh cu an i chuah kehpimi an holh cio in holh kha theih si. Tahchunhnak ka le kan pale nih bia an chimmi kha an bia chimmi mirang holh in holh hna sehlaw kei nih ka ri theih ning kha Lai holh tein ka nu hin holh tein kai chuahpimi holh tein ka lung a piang. Kha bantuk tein an lung a pem i an i lunghmui tuk ti kha an khuaruah zong a har tuk ti kha kan van hmuh khawhmi si. Cu pinah khati an holh tikah ya hi hna hi Galilee mi khan si ko lo hme maw timi biafang te um. Le cu ruangah cun lamkaltu deuh kha an si ti kha khati Pathian bia a chimmi hna a holhmi hna a tam deuh kha Lamkaltu hna, zultu hna kha an si i a rak theimi mibu nih khan anmah le an chuahkehnak holh cio in an lung a rak pem i an i lunghmuihnak kha a lang. Le hi zawn te ah hin kanmah Kawlram mi kan umtuning nih hin hlah maw a fianter khun rua tiah ka ruah le cute cu tlawmpal te kan hun chim rih lai. Jerusalem biakinn i nih a hmanmi holh hi Hebrew holh si. Hebrew holh si i tlangbawi nih a hmanmi holh si zongah Sanhedrin pawl nih an hmanmi holh a si zongah phungbia cawnpiaktu sayate nih an hmanmi holh an si zongah khakha Hebrew holh deuh kha a si tikah hin zapi zaran nih hin tlang holh a si deuh vak lo caah an thei kho lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih thawngṭha bia a rak chim lio ah hin a hmanmi holh hi Aramaic holh si. Kha lio i tlang holh kan ti lai maw cucu Aramaic holh mi tampi nih an thiam i Aramaic holh le Hebrew holh i ai naih te tampi ai khatmi zong a um. Cu bantuk kha lio i tlang holh i Greek holh a si i Greek holh i mi tampi nih an thiam. Cu bantuk in Aramaic holh zong hi mi sawsawh te zong nih an thiam. Hrilhfiah hau loin an lung a fianmi holh hi Aramaic holh a si. Bawi Jesuh nih cazual a rel tikah Isaiah carual 61 nak a rel tikah Hebrew holh in a rel nain an fianter ve tikah cun Aramaic holh in a fianter ti si. Le cucaah cun mi zapi nih rak hmanmi holh hi tlang holh hi a Hebrew holh kha si ti lo Hebrew holh cu a ṭialnak lawng an hman cang la maw? Bible Biakam Hlun Cathiang ṭialnak ah an rak hmanmi si i khakha nifatin an holh an hmang ti lo. Aramaic holh le Greek holh an hman i mi zapi nih hin fianternak um pah lo cu an thei kho pah tawn lo. Cucu Jerusalem biakinn nih a hmanmi, a kalpimi Jerusalem biakinn nih zeitluk tiang ah dah min an thlak ti ahcun atu kan nih cu kan thawhlawm i kan duhmi tangka paoh thawh khawh si, anih cu duhmi tangka paoh thawh khawh si lo. Thlen ta hau. Biakinn nih a cohlan khawhmi phaisa lawng in thawhlawm thawh khawh si. Khat kan phung tampi nei. Cu bantuk lio ah Peter nih silole Galilee mi pawl zultu hna kha Galilee ti tikah hin kha khan Judah Iskariot kha a thih cang caah Judah Iskariot hi Judea peng i a rami si i a dang vialte zultu palei nih hleikhat kha Galilee peng lawng te an si cu. Hi Galilee mi an si lo maw ti tikah khan a dik ngaingai mi si. Le Kawlram ai nan theih bantukin phungki cawng nih an hmanmi holh khi ai dang. Oda tanura ka zami hei tuk phun khin an holh le. Anura nanura ne ni tu an khi torum la anmah zong nin thei ve lo. Ma khi a chimtu zong nin thei lo cu an rel ve sawh le do Pali khi mu he an rel le rel caan an nei le maka kha a ngaitu nin pakhat hmanh theih si lo fian si lo. Hakha zong ah hin an rel ve lengmang le a va thei cem ah phungki tawmpal nih khin pali cawngmi nih an thei lai mipi nih an thei lo. Jerusalem biakinn nih hmanmi holh hi mizapi nih an rak thei tuk ve lo cu. Cu lio ah Thiang Thlarau nih ṭhawnnak a van pek hna i Thiang Thlarau nih an nun a van thlen hna i leite nih an nunnak a van phak tik hna ahcun holh dang in an holh tikah an lung a pem dihmi hi kha mi sawsawh te zong nih kan hun pem khawh ve dingmi holh hi si dawh bik a si ti zong hi hrilhfiah hna nih cun an kan chimhmi a si i asinain a aremi ke a Greek ah timi ah buai si loin a muru cu ai thupmi biathli kha phuan a si cang i ahopaoh nih hngalh a si cang i thawngṭha kha hngalh a si cang i theih a si cang i cu thawngṭha an theihnak thawngin ralṭhatnak in an khat ṭhawnnak in an khat i Khrih caah Pathian pennak caah tehte nung an cannak tu kha a biapimi si. Cucaah hi holh i theihnak kong he pehtlai in tuanbia nei dawh si, hram nei dawh si tiah Baibal thiam hna nih kan cawnpiak. Cun kan cawnpiakmi cu Genesis dal hra chungah khan zeidah a um tiah cun Babel innsang kong ka theih khi si. Minung nih hin a ṭhawnnak le a thil ti khawhnak a van i porhlaw ciammam i a porhlawtnak he ai uahnak van a phan ciammam i Pathian lung a tong ti lo i cucaah cun nan theih bantukin Pathian nih an holh kan holh a rak danter i cucu minung kan sual ruangah Pathian he i ṭhen a rak si. Minung nawl kan ngeih lo ruangah kan sual ruangah vanpangpi chonkanh kan si i kan i thei kho ti lo. Sihmanhsehlaw Pentecost ni ah cun Thiang Thlarau thawngin kha holh ai thei ti lomi sualnak ruangah vampang ai chongmi kha a cim i hrawh dih a si cang i i theihhngalhnak in an khat i lawmhnak in an khat i ṭhawnnak in an khat i ralṭhatnak in an khat i Khrih tehte an hun sinak cu a si. Cucu Isaiah 42 chungah a kan chimhpiak ciami profet ka in kan rak hngalh ciami rianṭuannak kha a hung langmi a si i ka dawtmi ka sal, ka uarmi ka sal, a cungah ka lung a tlingmi ka sal, ka ṭhawnnak, ka thlarau thawngin ṭhawnnak a hmuhmi thawngin miphun vialte sinah dinnak a tlunter lai ti. Cucu Thiang Thlarau nih a kan tinhpiakmi rian a kan khinhmi a si i miphun vialte sinah dinnak tlunter cu si. Cucaah tuzing zongah kannih nih Pentecost ni kan hman tikah Thiang Thlarau nih rian fialmi kan nei ve. Pathian nih ṭhawnnak a kan pekmi, a ṭhawnnak in a kan thomhmi thawngin miphun vialte sinah dinnak rian a kan fial, dinnak rian ṭuan a kan fial. Saltangmi sinah luatnak, sifakmi sinah thawngṭha chimnak, kebeimi an damnak, mitcaw khua an hmuhnak hnga ding caah, hnachet nih khua an theihnak hnga ding caah, thingmui zawtnak neimi hna nih damnak an hmuhnak hnga ding caah, vancung pennak cu vawlei ah dirh a si khawhnak hnga ding caah, cucu Thiang Thlarau a rat hnawhchan le rian a kan khimhmi a si. Cu Thiang Thlarau hmelchunhnak ah rian biapi ngai ah a van i tlaih chihmi cu Thiang Thlarau muisam cu daihnak a si. Tu 174 kan sakmi hnangamtertu a tlung tiah hla kan sakmi kha kha peace daihnak hmelchunhnak kha Thiang Thlarau sining a si i ni ni ah hin cu Thiang Thlarau nih rian a kan khinhmi a biapi tukmi cu cu peace timi daihnak kan ser ding kha si. Kha ruat hmanh u, nu le pa u le nau hna zeitluk in dah atu kan ram le kan miphun ah ningzahnak kan ton. Baraw zatte simi kan Laimi kan i rem lo ning i ruat hmanh u. Atu keimah zong hi vei ah kai tel ve, committee kip ah an ka tel ve. A min ahcun peace committee phun thum phun li ah kai tel. I ton ding ti si kan i tong, kan i ton ah thla kan cam. Bawipa Pathian sin ah thla kan cam. Asinain ka lungthli tein kan hnabei donghmi um. Kan i ton cuahmah bu ah daihnak kong kan chim cuahmah bu ah kan hnabei dong. Zeiruang dah kan hnabei dongh? Kan hnabei a donghnak cu hriam kan i ken ve mi pakhat hmanh ai ṭhumhnak um lo. Kan thinlung hi Babel inn sangnak in a sang deuh. Cucu barawh zat simi kan miphun nih tu kan ton lio si. A sawsawh ma ruat chiat lai u ci. Kan tonmi a fak ngai cu Khrihfa lawngte kan si. Thlanglei Laitlang Mindat hrawnghrang an buaimi cu phun dang si. An hruaitu cheukhat kha Buddhist an si i ruah thiam awk deuh zong a si. Sihmanhsehlaw kan nih tu Hakha Thlantlang, Tidim, Falam, Matupi, tha tein ruat hmanh u. Bawipa a timi lawngte. Tuchan holh kan chim si ahcun ai movement le bang ahcun kan hlim ning le kan tui ning ti awk tha si lo. Kan cawl kan cangh ning ti awk tha si lo. Kan mitthli hei tlak khawh ning zeidak zei bantuk mitthli dak si ngak thei ve lo mu. Dinnak a tuahtu mitthli hna si ahcun tha tuk hnga. Sinain emotional level tiang lawng hna si sual hnga dek ma. Ruat deuh hna usih. Thiang Thlarau nih rian a kan khinh. Cu rian cu daihnak phurtu ding caah kan a kan a kan fial le cu daihnak cu nihin nan kan phur kho ma? Ruahchannak a dongmi hna caah daihnak kan si ma? Elizabeth kha Johan a pawi lio ah Mary nih Bawi Jesuh a pawi buin a va len tikah khan Thiang Thlarau nih an nun a ukmi hna cu pakhat le pakhat an i ton bakin hnangamnak in an khat, lawmhnak in an khat. Aziah kannih Laimi Chin miphun pakhat le pakhat kan i ton tikah hin kan thinlung chung i kan chiara thleidannak a uktu Thiang Thlarau pakhat hmanh cawlcangh ne lo. Cucu bia kan i hal hau. Ka lung a fak, ka ngaih zong a chia. Voi zahra ti awk in daihnak caah kan i ceih, ca zong kan ṭial, ton zong kan i tong nain nihin ni ah kan hriam kan thlah duh lo. Atu ning kan kal ahcun zeidah kan i chuah lai ti ahcun bu hme tete in Damascus pawng i ummi miramhtu sawsawh ah kan i chuah kho. Meithal an nei ṭung le kan ṭih hoi hna cu an kan fialmi paoh tuah hau fawn cu an kan chuh ko la. Cu lio ah dinnak ruangah thisen a luantermi an um. Cu lio ah daihnak caah nunnak a pemi zong an um. Cu bantuk lio ah cun ningcang lopi a ummi zong tor kan um ve. Le cucaah cun dawtmi nu le pa u le nau hna nihin ni Pentecost ni kan biakinn i Pentecost a tlung kan ti ni ah hin Thiang Thlarau nih rian a kan khinh ve. Dinnak ca i miphun vialte nih dinnak an hmuh khawhnak ca dingah dinlonak a dohtu ve kan si awk khi si. Ah, Facebook ah nan rel lengmang ko la vawlei cung nih mihrut tiah an tah tatmat mi um. Stupid timi an tatmat mi um. Cu zeidah si tiah cun biatak a hngal i biatak a si ti a thei cuahmah na tein lihbia ai zummi pawl hi mihrut an si an ti. Kha ruat men u, cucu kan si viar ko lo hme ma? Tu biatak kan hngal cu dinnak kan theih asinain lihbia an chimmi kan i lun lengmang. Roma ngan pakua hme pakhat ah zeitindah kan ti? Khrih ta ka si chim ngam mithiang Paul nih. Ka li ka chim lo a ti rih. Cu pinah ka chiat thleidannak a uktu Thiang Thlarau zong nih li ka chim lo kha tehte khan ngam a ti fawn. Cu bantuk nun a neimi Pentecost puai a tuahmi, holh ai thei duhmi, dinnak kan ṭuan ruangah vampang a chimmi zumtu ṭha kan si ding kha nihin ah hin a biapi ngaingaimi kan cung i a tlung vemi Thiang Thlarau nih a kan fialmi a si ko lo maw ti kha sawm kan duhmi hna a si. Cucaah na nunnak ah pumpak na nunnak daihnak na nei taktak ma? Daihnak nih lam an hruai ma? Dinnak na duh taktak ma? Dawtnak velngeihnak na nei taktak ma? Mi holh teh na theihpiak duh hna ma? Mi sining teh kan theihpiak duh hna ma? Khi vampang lawn ah khin zeidah um ti khi kan ruat huam ma? An caah mitthli kan tlakpiak duh ma? Isaiah 42 i hika in ka salpa, ka sal a ti tikah hin kan hnulei zarh i Sia Thang Nong nih phung kan chimmi sal ti kha duh ahcun Israel miphun a si kho a ti kha mu. Cun a caan caan ahcun Cyrus zong a si kho a ti. A caan caan ahcun Messiah bak zong a si kho tiah a ti. Hika zawn han cu hrilhfiah a kan chimh tikah hin Cyrus kha chim duhmi si loin Messiah bak hi chim duhmi si tiah a kan chimh. Cucaah Pathian thlarau ṭhawnnak thawngin miphun vialte sinah dinnak a tuahtu, a duhtu, vancung pennak nun a nunpitu kan si ding kha biapi. Cucu kan pumpak nun in kan thawk lai, kan innchungkhar ah kan thawk lai, kan sang kan veng ah kan nunter lai. Halkha khua Pathian nih a kan ven ve nak hnga ding ah hin aw teinak taktak kan hmuh ve nak hnga ding ah hin dinnak in maw kan tei zendah kan tei atu ah vawlei cungah nan rel lengmang ko Elon Musk le Trump kong nan rel lengmang ve la tu lio hi an i thuat cingling sia Elon Musk nih ai tuar ve lo le koi Trump nangmah tham mi cu um hlah ning lo election na tei la lo te Elon Musk zong hi tluk i ka rum a ti ve ko nain tangka cawi chom in a rum ve mi si. Atu hi Trump nih ṭha te a zohkhenh lo cu a cei cikcek ve lai. Voi tampi cu kan hruaitu hna hi voi tampi cu hruaitu kan timi hna hi mirum tangka bawm ah ai satmi ceuceu hna hi vawlei cungah tampi an um ko. Kanmah zong kan si ko. Hi na lungfak ve lo maw? Ṭha tein ruat hmanh. Kei cu lungfah kan sawm pah ko hna cu na lungfah lo ahcun Pentecost nih hin an sualnak a hngalhter hna cu kan sualnak kong i lungfah awk hmanh kan theih lo sian zeitik hmanh khamnak kan hmu kho lai lo. Zeitindah Pathian ngaihthiamnak cu kan hmuh khawh lai? Kan sualnak pei kan hmu kho cu. Mino pakhat nih ai thawh le Ya hla na cawn lo ku ti. Pei lo zingka an cinh tikah ka cinh ve la le hla ka remh ko la ti. A poi tuk khakha na ti awk si lo cawn ve bak ding si. A poi lem lo ti. A poi ti zeitik ah dah a hngalh khawh ve te lai. Hlaremh kha kha bantuk pawl ruangah hla ṭhami a rawk ngai cu. A lungput ah khan midang tampi nih a ka hruai ve ko la ti khi dawh tampi um cu. Kha lungput kha a hmaan lomi si. Ka cawn ve hrimhrim ding si. Ka thiam ve ding hrimhrim si. Ka nunnak ka hlai ka sak awk si. Ti kha biapi. Mino zong kan nan thiam tuk ti kan in faknak hna khin ma va i porhlaw cicet lai u cu kha ṭihnung ngaimi si. Nan nunnak nih sak ahcun kan in fak hna zong nan i porhlaw hlei lai lo. Nan i lawm lai. Music zong cu thotho si. Le kan langhter duhmi zei dah si ti ahcun a taktak nun kha maw? Kan, kan lung a pem ning kha kan sual ti man kan i hngal ti lo ahcun zeitin cun dah kan ram cu kan uk khawh lai, kan hruai khawh lai, dinnak zeidah kan tuah khawh lai. Tuan kan vanchiat tukmi cu zeidah si ti ahcun tangka nih a kan cawk lo lawng si lo cu ritsi nih a kan cawk rih cu. Mah bang hna hi nan ruat dek maw? Nu le pa hna. Matupi lei vialte an pemhnak a sullam zei ruangah dah si? Zei ruangah dah ralkap tampi a thong in an rat i tangka tam tuk dih in zei ruangah dah anmah zong thisen tampi luang in an kalpi? An i tinhmi tham cu Kawlram chungin wah in a rami ritsi vialte kha khi Rakhine ram phanh khawhnak ding vawleicung ah an, an zamh khawhnak ding lam caah hmanmi kan si ko. Kanmah kan cei ning le Matupi lei kan cei ning le Paletwa lei kan cei ning le Saiha hrawnghrang an cei ning i ti awk ṭha si ti lo. Cu pinah hi ri lei in pemh an timh fawn rih tikah Mizoram khi fiangte ti ahcun kanmah kan rammi mirum zeimawzat nih an hrawh dih hna cu. Bing an cin, risi an tuah. A cel in an cel ve lo. An Mizo, an mino nunzia tam tuk a rawk. Mirum fa nih drug an hman tikah, rithaisi an hman tikah an fale an thi cuahmah mi an sian ti lo tikah hi zat te zong kha tangka zeizat phalh zong an nu le an pa nih an cawk sian hna tikah cun ritsi kha cu zeitik hmanh ah man a nei tuk i lam phawk i rum a duh ve mi hna caah kha lam khan tuah. Cucu tu lio ah kan hriamtlai zeimawzat nih an i tlaih fawn. Nan ngaihchia u, ṭap u, kan ṭah ding si, kan lung zong fah ding si. Hi bantukin pulpit in phung a chimmi zong hi kan um theng la lo. Zeicaah um hauh cang ca hin kan chimmi si. Kan van chiat ahcun tlaih zong kan huah kho men. Pumpak a thinhangmi zong nih chet lak in kan bengh khawhmi si ve. Kan thei ko nain kan theih hau. Biatak cu biatak si ti a khal ko na lih ai lunmi mihrut ti bantuk kha kan miphun kan si ve nak hnga lo ning caah a fim tukmi, ral a ṭha tukmi, a ṭhawng tukmi Thiang Thlarau nih kan nun thleng seh. Mah cucu nu le pa hna nai lawipi ngam ve, kai lawipi ngam ve si si ahcun sullam neimi kan si lai. Nihin Pentecost puai kan tuahmi hi kan caah khi changreu va ei sawsawh kha si lai lo. Kan caah midang holh kan theihnak a si lai, holh kan lehnak a si lai, vampang vialte kan chimnak a si lai, lih kan teinak a si lai i dinnak le daihnak kan kalpimi a si kho lai. Cucu siherh tein ni thaizing ah hin sawm kan duhmi hna si i Thiang Thlarau nih rian a kan khinhmi tampi nai chinchiah khawh lo hmanh ah daihnak hmelchunhnak a si. Daihnak fanu fapa, daihnak hriam ah Bawipa nih kan hmang seh. Pahnihnak, dinnak caah Bawipa nih kan nun hi hmang ve seh law cu bantuk i a kan hman khawh si ahcun kan nun ah Pentecost thlarau kan sin i a hung tla ve mi kha Thiang Thlarau nih ralṭha ngai in rian a ṭuan lai i lawmhnak chungah kan luhpi ko lai. Cikcin vialte a kan chahpiak vial lai. Thleidannak vampang vialte a kan teipiak lai i teinak nun taktak kan hmuh khawh ko lai. Cu, cu lungthin le cu ralṭhatnak a kal khomi zumtu ṭha kan si khawh ve nakhnga ding caah Bawipa nih kan dihlak caah thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen.